Welcome to my YouTube channel. Tini nongni bwskango haino hai takaisa vlog kwtal tubui phaiyokha. Hinkhe tini hinkha hinkhe chwng mela o thangmani amorokno phunuk manliya. Mela o mai uskang rimani miya tukha. Borok nongno phunuk manliya. Tabuk hinkhe chwng haino hai takaisa mai sukrunani bagwi mai kari tongo iko. Nango ama kari tongo. Dol, dol, ekta, duita, tinta. Ekta, duita, tinta. Dol tabuk oroni dolni mai lamwi tongo. Mai kwcham khe semani mai o bagwi. Omono parinani lamwi tongo bar bar. O mai no. O ya si hinkhe ang boat rimani se takhum kaiya kho. Boat le jora rok ripai bikha takhum se kaiya kho obo. Hinkhe mwkhang rok bo sui phai bikha ang hinkhe tiksa tongwi tang mai chanai, mai chabai tiksa tongwi norok bai taisa malai phiyokno. Hinkhe tabuk toni gana kisa. Chini mai mankhe pung khamo. Chini mai mankhe ba adra pung khamo ta. Be thaka ba chini mai. Tante sung sung. Abo sumani kwbang khai ito. Dra khai kuno nang. Tin salsa. Berma kwrwi muida. Na, hinkhe tini theke tini phungo berma kwrwi se wngna? Tini theke. Tini sapung se khe berma kwrwi. Khana phungo se ma se sinai. Oh. Tabang miya rok se yang si. Tama se bono sal sakang sai tongma. Tamo mosdeng da khlai di. Tamo mosdeng khlai di kasa. Mosdeng ke pala saya. Tamo mosdeng. Ni aluk bajar jo saba. Hwnkhe tabuk khe ang phungni mai se bai kha, phungni mai se bai ani wago hajar rw rikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe maitang mai se bai yak sunai. Hwnkhe eko nukwi mankha na je ani Instagram o follow khaijak khe samina ang oro mangse ani Instagram reel khaio. Hwnkhe je samya kok hwnkha hwnkhe ba nai nai di, ang tola o link ri ani Instagram, ani Instagram ni tola link ri mano, ah jaga thabwi nai di. Hwnkhe je follow khaijak aro khe follow bo khai bai di kisa. Wngkha tabuk khe ang yak sunai mai se bai mani. Omo khe chinta khum, chinta khum. Pasta. O kayang kha ani chini wak, ang je wak pai rimani abo o kochik. Ih, kuphur nugwi tongmani. Ih, kwthwi tongkha. Hwnkhe tabuk ang yak sunai. Iko omo khe ang moso kaimani. Omo khe ang moso kaimani. Aswk torwi tongbaikha. Bisi din chwngya kho, 10 din rok wngkha na. 10 din rok bai aswk torwi thangkha, moso kotorma kotorma wngwi thangkha 10 din bai. Aswk torwi thangkha. Hwnkha hwnkhe norok bo obo hai khe moso sarwi chai mano, moso sarnani hwnkhe kunu aswk nangya. O moso bwchwlwi no, o moso nokni nogo rogo phano moso tongna, a moso kwthwini bwchwlwi no naui ang saron khai mano, a moso ni bwchwlwi no naui, o ri hamya o khe moso bwchwlwi riui abono khaui 2 din ba 3 din twi o chomdi, twi o chommani pore hwnkha hwnkhe hatan khagwi. Aro guri sidi moso sari ridi, hinkhe 2 din tong hinkhe aha o kisa twi lui ridi, twi lui rikha hinkhe, twi lui rimani pore hinkha hinkhe twi ta lui sidi, ulo bini chwng borok achai o ching ching khe achai phuru hinkhe aphuru khe ek din o, ek din ek din baat khai twi lui tong di, ek din ek din baat khai twi lui tong hinkhe no toro kotorma wngwi thang anw, omo hai khe no hinkhe moso bo pai nang norok tai. Hinkhe aswkno tini ani vlog kunto khaijaknai kwrwi. Hinkhe vlog rok kisa khlai rwo hinwi se ang kisa khlai rwo. Abo ta tabuk ang to nogo mangso tongo, nogo tongo, kunto beraijaknai kwrwi hinkhe vlog rok khaijaknai kwrwi bwla o bagwi. Hwnkhe tabuk phano je ani channel no subscribe khaijaya rok khe kisa subscribe khaidi. Tei like share khaidi. Aswk ta hwnkhe aswk tonsinai. Tata.